Hoće to biti na Vinkovačkoj, Županjskoj ili Brodskoj? Ajde, Batrina! Pa kaj si ide? Hajduk. Odmah. Kaj si dobro za Hajduk? Pa možda ste dobili to bila. Možda ste dobili. Ovo navija za Hajduk, ko za Hajduk? Ajde, Batrina! Navijajte malo. Trči! Ajmo, Hajduk! Idemo, Gradiška, Pleternica i Batrina! Ajmo, Batrina! Ne vraćaj to!
Ajmo Niko, ajmo! Udaš penal za Hajduk, imaš 500 kuna. Ajmo Ante! Ajde! Niko, ajde Niko! Jan, trči! Ajmo Hajduk! Ne mora Hajduk uvijek. Šta seš? Ajmo Niko! Pa ajmo Batrina! Šta je dečki? Šta je? Batrina! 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 Šta radiš? Ante, ajde Ante! Pa igraj! Igraj Batrina! Ajde dečki! Ajmo Niko! Trči Niko! Ajde Niko! A Niko! Pa Jan, trči Jan! Idi Jan! Pomozi mu Jan, igra Jan! Trči Jan, idi! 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 Igraj! Stisni! Ajmo Jan, ajmo Jan, ajmo! Ajde! Trči, nema! Nema umora, trči! Trči, ajmo! Idi, idi! Idi! Nisi izbacio, nego si možeš.
vi imate problem. Kakav imate problem? Onda. U čem je problem? Ajde, žeti. Šta te muči odakle si igrao? Idi! Bravo! Korner! Ajmo Hajduk! Sudija! Ajde Batrina! Ajmo Ante! Ajmo Jan, ajmo još! Ajmo Batrina! Idi Jan! Ajmo Jan!
Sudac, kupi si naočale! Sudac je iz Batrine! Trči, kreći se! Hajduk! Hajduk! Idi!